Ачемпионат ахԥатәи амш азы Гагра ақалақь аҟны еиԥылеит агәыԥ Ц еиднакыло Рециеи Паданиеи ркомандақәа. Рециа Римтәи аимпериа иаҵанакуан, иахьатәи аамҭазы Рециа еиднакылоит Швеицариа агәҭеимрагыларатәи ахәҭақәеи, Бавариа ахәҭақәа, Аҩадатәи Швабиа, Варальбери, Тироли, Ломбардиеи реиҳарак. Иныҟәыргоит рхатә культура, рбызшәа еиқәырханы ирымоуп. Ршьапылампылтә ассоциациа аԥҵан 2011 шықәсазы. Акомандақәа реиԥылара иалҵшәахеит 6:0 ҳәа Паданиа аиааира. Иара уи астадион аҿы Пенџьаби Лапландиеи реизгақәа хәмаруан. Пенџьаб Аҩадатәи Индиеи Мрагыларатәи Пакистани рыбжьара ишьҭоуп. Уи ашьапылампылтә ассоциациа еиҿнакаауеит ауаажәларратә усмҩаԥгатәқәа Пенџьаб еизго акоманда аԥхьаҟа ицарц азы. Уажә ааигәоуп Пенџьабтәи акоманда аҭыԥантәи ашьапылампыл асҩцәа абзиабаҩцәа рыла ианеиҿкааз. Сампи амбахьчаҩ иага иҽԥишәазаргьы, мпылк ицәцеит, абасала иреиҵаӡоу лҵшәала 1:0 ҳәа Пенџьаб аиааира агоит. Аҟәатәи астадион аҿы еиԥылеит Сикеитәи адгьыл ҿацәи Иапониатәи Кореиааи реизгақәа. Арҭ ашьапылампылтә командақәа агәыԥ Б еиднакылоит. Иазгәаҭатәуп Кореиаа рзы дшыхәмаруа Шьоҭа Аиба захьӡу аспортсмен. Уи хылҵшьҭрала даԥсуам, аха ижәла аҭоурых, анаҩстәи анҵамҭақәа руак рҿы ишәыдаҳгалоит уи еиҿцәажәара. Кореиааи Сикеиааи реиԥылара хыркәшан 1:0 ҳәа Кореиаа риааирала. Уахатәи ҳамшынҵа аҟны хшыҩзышьҭра аҳҭоит, ишәеилҳаркаауеит ачемпионат атехникатә еиқәыршәара. Зхаҭабзиара ҳараку асахьа ишиашоу ицо аефир ахь ашьҭра ус имариам. Ҳара еилаҳкаарц ҳаӡбеит уи аҟны зылшара рацәоу ауаа. Уи азы ҳаҭааит атехникатә уада, араҟа аус еилашуеит. Так, восьмёрка, любители футбола дают. Медленно иди. Мраҭашәаратәи Ермантәылеи Чагаси реиԥылара ҟалаанӡа минуҭқәак роуп иагу. Уи иахәаԥшырц астадион ахь изымааз рзы, ишиашоу ицо аефирала идырбахоит аҵаҩыхәаԥшрала. Ҳаха шимамызгьы, минуҭқәак ҳзикит арежиссиор хада Даур Логәуа. Абра ижәбоит, аа-камерак иҭырхуа абра исоуеит. Убри аа-камерак рыхәаԥшны инақәнаго иалхны ашьҭра хәбаныҟа иаҳа мариоуп, ҩбаныҟа зынӡак имариоуп, ара аабауп. Раԥхьатәи ахәмарра хәыҷык иаҳцәыцәгьазҭгьы, иацы ахәылбыҽхатәи хар амамкәа иҭаҳхит ҳәа сҳәар сылшоит, уи рхәаԥшцәа иҳахәшьарҭозар акәхап. Ҳааԥсоуп, ҳәарада. Аха иахьинтересу азыҳәан хәыҷык ҳааԥсара ҳхаршҭны абас. Араҟа аус зуа апрофессионалцәа роуп, азҵаара шәызцәырҵхьазар ҟалап, излахьӡу иаарласны ашьапылампыл асҩы ампыл анҭаиршәлак анаҩс иаразнак аиҭарбара ахәаԥшҩы ирбара ҳәа. Уажәы ижәбарҭоуп иреиӷьу амоментқәа ирыцклаԥшуа ауаҩы иусушьа, секундқәак рыла аиҭарбара азы ирхиоит. Ҳаиасып ашьапылампылтә еицлабра ахьцо адәахьы. Араҟа имҩаԥысуа зегьы аҭыхразы иадыԥхьалоуп аоператорцәа. Дара анапхгаҩ дҵақәа нарыгӡоит иреиӷьу аҭагылазаашьақәа шәырбаразы. Абар актәи ампыл, уи аерманцәа иҭадыршәит. Актәи азбжа шаалагаз еиԥш, анҵәамҭанӡа ахәмарра Чагасаа рымба аҿаԥхьа акәын иахьымҩаԥысуаз. Ҳәарада, дара рыҽԥыршәон ампыл аерманцәа рдәы ашҟа аиагара, аха уи иаразнак ирымырԥаауан. Ахәмарра иахәаԥшырц иааз ауааԥсыра гәахәала ирыдыркылоит адәаҿы имҩаԥысуа зегьы. Ари адунеи аҟны зегь ахәаԥшуеит, ирбоит, ибзиоуп ас еиԥш ахьымҩаԥысуа, нас, иҟоуп аҳәынҭқаррақәа ҳхазымҵақәацгьы ыҟоуп, ара ирацәаҩуп ажурналистцәа, сара спортсменк ҳасабла усазҵаауазар, даара сгәы иаахәеит, иҵегь аиааирагьы, уигьы аиааирагьы анцәа иаҳзааигап ҳәа сыҟоуп, уигьы ирылсны иааиуеит. Ара хәыҷык иаҳа иӷәӷәоуп, арҭ аерманцәа ркоманда ӷәӷәоуп, уи еилкаауп ишыӷәӷәоу, иаҳа еиӷьын ихәмаруеит. Сара абарҭ Чагус еиҳа сгәы былуеит. Избан акәзар, даара ихараны иааит. Если честно, болею, конечно, за команду Западной Армении, но очень хочется, чтобы команда острова Чагос себя проявила. Действительно, ребята проделали очень далёкий путь, и очень хочется, чтобы эта команда забила гол. Поэтому, когда всякий раз они тут с мячом, и все прям Чагос, Чагос, Чагос. Акомандақәа аԥсшьара ицеит, разыҟаҵаҩцәа абжьгарақәа рырҭоит. Аԥсшьара аамҭа иалагӡаны ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит иласу амедицинатә цхыраара ауада. Араҟа зегьы еиҿкаауп, еицқьоуп. Аус еицыруеит амедеиҳәшьцәа рыбригада рҽеиҩшаны, ҩыџьа ауадаҿы, егьырҭ адәаҿы. Аҳақьым хада иазгәеиҭеит макьаназы машәыр шыҟамлац, аха амедеиҳәшьцәа еснагь ишыхиоу раԥхьатәи ацхыраара аҟаҵаразы. Аҩбатәи азбжа актәи излалукааша рацәамызт. Ахәмарра хыркәшахеит 12:0 ҳәа. Ишәгәалаҳаршәоит аԥсуааи Чагасааи реиԥылара ишалҵшәахаз 9:0 ҳәа ҳмилаҭтә команда аиааирала. Ахәмарра анаҩстәи апресс-конференциа аҟны ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵеит Чагасаа разыҟаҵаҩцәа. Урҭ агәаанагара рымоуп ахәмарҩцәа амҩа хара иахҟьаны рааԥсара рныԥшит ҳәа. Сара скоманда сазыгәдууп, урҭ ирылшо зегь ҟарҵеит, ҳара ҳзы ихадаран араҟа ақәгылара. Уи адагьы угәы шьҭнахуеит аԥсуаа рысасдкылашьа, ҳахнахит аԥсабара, лҳәоит аклуб ахада Марик Сабрина Жан. Они говорят о том, что после перелёта они были очень уставшие, и потому они просили постоянно о том, чтобы чуть-чуть порепетировать, чуть-чуть позаниматься. И думаю, что это главная причина, потому они не смогли так хорошо показать себя. Они говорят, что у них не было спонсоров, потому и у них не было особо времени для тренировки. И как только могли найти свободное время, они использовали его. И, конечно же, для них это большой опыт. Они очень рады тому, что наши люди так приняли их тепло, за то, что они их поддерживали с трибуны. И для них это большая гордость находиться здесь, иметь такую поддержку. Она очень горда своей командой, так как, несмотря на то, что у ребят было очень много травм, и несмотря на малое количество ребят, они всё же старались выдержать. Аиааира згаз Мрагыларатәи Ермантәыла азыҟаҵаҩ Вагеи Агмуриан иакәзар, дҭынчын, аԥсуааи дареи реицыхәмарра дазааҭгыло имӡакәа иҳәеит аиааира дшазыԥшыз. У нас в целом такой подготовки не было. Мы собрались здесь все вместе, потренировались 2 дня вместе. И вот сегодня играли. Была наша первая официальная игра. Собрались за 2 дня до чемпионата. Это просто психологический момент, что все армяне, они вместе собирались и мы представляем нашу нацию здесь. Мы вчера смотрели матч Абхазии, сделали анализ и готовы к завтрашней игре. Прогнозы не будем делать, но мы хотим обязательно выиграть. Да. Посмотрим, как получится. Ишәгәалаҳаршәоит ахԥатәи амш алҵшәақәа. Паданиа Рециа 6:0, Пенџьаб Лапландиа 1:0, Сикеиаа Кореиа 0:1, Мрагыларатәи Ермантәыла Чагас 12:0. Асҭанда Оҭырԥҳа, Зора Бигәаа, Канифа, Аԥсуа телехәаԥшра.